Shiga hpe hkam madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. Ya ting kaw na 2023 ning April shata 22 ya shana na buga shiga ni hpe ngai Shajang Tsup Myu Htoi hte Rau Shi Maran Hpraw Mai kawn tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun sa wa na shiga ni gaw, Myen hpyen gumshem dap ni shang jahten kau ya ai Hpakan, Wunpawng amyu sha zinlum hpung amyu shayi rung ginra hpe bai gram sharai la na lam hta mayak nga ai shiga, Hpakan ginra kata Myen hpyen gumshem dap ni shani shagu company ni hkan shang jep hkawm ai lam ni a majaw, lungseng htu bungli galaw nga ai mung masha ni yak hkak hkrum nga ai shiga, Dingdung ginwang ginjaw ningpawt ninghpang hpyen tsi jawng yu hpawng galaw ai shiga hte, kaga sawt tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Myen hpyen gumshem dap ni kawn shang jahten kau ya ai Hpakan Mawsiza kaw hpaw tawn da ai Wunpawng amyu sha zinlum hpung, Wa Za Ha amyu shayi, prat gaw sharawt magam dap, computer hpaji sharin ginra hpe mi na zawn bai gaw gap la na matu, ramma ni hpe hpaji matut sharin shalat ya na matu mayak ni grai law nga ai re lam Wunpawng amyu sha zinlum hpung ni tsun ai. Ya ten hta shawoi na zawn rai nna, ramma ni hpe computer hpaji sharin ya ai lam, kani namhpam kaw hkrat sum taw nga ai amyu shayi ni hte ramma shayi shadang ni hpe hkye mawai la ai bungli langai hku na galaw nga ai, lungseng re tsawm ta hpaji sharin ya ai bungli ni hpe wang lu wang lang rai n mai galaw ai re lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni jahten kau ya ai computer hpaji sharin ginra hpe bai gram la nhtawm, shawoi na zawn ramma ni hpe mahkawng nna hpaji sharin ya ai lam bai galaw yang, kalang bai wan nat jahten ai lam, sanat hte gap na re lam, Myen hpyen gumshem dap ni tsun jahkrit shakyeng ai lam nga ai rai tim, Wunpawng amyu sha zinlum hpung kaw nna mung, anhte gaw hpa mara n nga re majaw, galaw ra ai bungli hpe matut nna galaw sa wa na re nga nna, Wunpawng amyu sha zinlum hpung na sara num langai tsun ai. Jahten shaman ai na hpawng ni mung, shaman ai lam ni gaw, anhte nga taw le, i rai timung, anhte gaw hkang galaw shut ai lam n nga ai. Anhte mung masa lam galaw ma n re ai. Ndai hpyen, ya na ndai, i, ya na ndai, ya na hpyen, ndai hpe mung anhte ninghkap ai lam ma anhte nga ai n re ai. Anhte gaw mung masa lam galaw ai n re ai, rai timung, anhte mungkan hta ra ai hpe, anhte machyi shadaw taw, anhte hpring mai lam, galaw gun hpai taw re ngu hpe sha hkam la ai re majaw gaw, matut na gaw anhte shakut sa mat wa na, hkrit ai kajawng ai, shanhte shakyet ai lam ni gaw, shanhte galaw mat wa ai rai timung, ndai gaw anhte hpa mara n nga ai, i, anhte hpa mara lu ai n re ngu hpe hkam la ai majaw gaw, matut na gaw shakut sa mat wa na re ngu na, anhte gaw dai hku ngu sha dawdan da ga. Hpakan Wunpawng amyu sha zinlum hpung amyu shayi prat gaw sharawt magam dap ginra hta lai wa sai shaning hta amyu shayi ni hpe madung tawn nna lungseng rat shatsawm hpaji ni hpe sharin ya ai sha n-ga, computer hpaji sharin shalat ai lam hpe mung ningkam sharawt galaw sa wa ai hpe, Myen hpyen gumshem dap ni kawn mara kata rung dum nta ni hpe shang jahten ai lam, computer rung rai ni hpe adup jahten ai hte, mu-gun masha nkau hpe rim woi la mat ai gaw ya ten du hkra, hpa shiga mung n na lu ai hte dat ya ai lam mung n nga re hpe shi sawk mun tang madun da ai. Hpakan ginra kata Myen hpyen gumshem dap ni shani shagu ngu na daram shamu shamawt chyinglau hkawm nga ai sha n-ga, aten ndam company ni hkan shang jep hkawm ai lam ni a majaw, ya aten lungseng htu bungli galaw nga ai mung masha ni yak hkak hkrum nga ai re hpe chye lu ai. Shani aten lungseng company ni lungseng htu bungli shang na matu, Myen hpyen gumshem dap ni hpe hkrit tsang ra ai hte April shata 22 ya shani hta mung, Manamaw lungseng company shara ni hta Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni, Sitse Ye ngu ai ga baw hte jep joi ai lam ni galaw nga ai majaw, lungseng htu bungli galaw masha nkau hprawng koi yen ra nga re hpe mung matut chye lu ai. Company ni kawn shani shana bungli n lu galaw ai mayak ni hkrum katut nga ai hte, ya na zawn jep joi ai lam gaw Myen hpyen gumshem dap ni masing nga nga jahkri shama let, lungseng company ni kawn nna gumhpraw lahkawn hta sha, hpyi sha mayu ai masa re nga nna, ginra mung mare masha ni karu nga ma ai re. Myen hpyen gumshem dap ni kawn ya na zawn jep shatsang ai lam gaw, shata mi hta kalang dingyang ngu na jep joi nga ai re hte, lai wa sai April shata 19 ya shani kaw nna Hpakan myu kata myi hprap wan n lu mat ai mung, Myen hpyen gumshem dap ni masing nga nga wan n jaw ai re ngu mung masha ni tsun nga ai re hte, 2022 ning October shata 23 ya shani Anang pa hta byin lai wa sai mabyin, ya na zawn re manghkang ni lani hte lani grau grau sawng wa nga ai re hpe, lungseng bungli galaw nga ai mung masha ni tsun nga ma ai re hpe na chye lu ai. Dingdung ginwang ginjaw kata ningpawt ninghpang hpyen tsi hpaji hpe, lai wa sai 2023 ning October shata 10 ya kaw nna hpaw sharin nga sai hte, 2023 April shata 22 ya shani masat 1 dap pa daju Uma Gindai Gawknu kaw jawng yu hpawng hpe galaw la lu sai re. Hpawng hta jawng yu sai jawng ma ni hpe ga shaka hkam la ai lam, jawng yu sai jawng ma ni hpe jawng yu lai mat shagrau jaw ai lam, ningtawn jawng ma ni hpe mung shagrau kumhpa jaw ai lam ni galaw ai re hte, jawng yu sai jawng ma ni hpe dingdung ginwang ginjaw hkamja du kawn shatsam mungga shaga ai hta, sharin da sai hpaji hpe tsi hpaji hpe manu shadan ai hte, tinang ang ai ginra hta sadi dung kangka let galaw gun hpai sa wa ga. Tsi hpaji ngu ai gaw prat madang hta hkan nna galai shai nga ai dingyang re majaw, matut n di n hka shakut shaja sa wa ga. Tsi magam gun rai sai re majaw, myit makam nga nga, hkam sharang ai hte magam bungli galaw sa wa ga, nga nna dingdung ginwang ginjaw hkamja du sara wun Melut Yawhan tsun ai. Anhte hkaja sa mat wa ai, sharin la mat wa ai ni gaw, anhte dai hpe e manu shadan jai lang sa wa ra na re. Tatut galaw ra ai lam i, practice galaw ra ai lam ngu ai hta e, ndai tsi hpaji ngu gaw, grau hkaja galaw ai wa gaw grau hkrung kyang ai i, dai hpe gaw anhte galoi ma myit dum ra ai, galoi ma hkan sa ra na re. Grau bawng ya ai kaw e, dai hpe e law law lang galaw, law law lang hkaja, dai hpe n lakawn ai wa she i, ndai tsi hpaji kaw gaw grau bung kyang ai re ai. Dai majaw, ndai sara sara num nnan ni gaw, nhtu shachyaw da chyalu langai hte bung sai. Dingdung ginwang ginjaw kata ningpawt ninghpang hpyen tsi hpaji sharin hkam la ai hpe, shani shagu sharin ya nga ai rai nna, dingdung ginwang shara shagu hkan na ramma ni hte magam dap hkan na ramma marai 37 jawng yu sai re. Jawng hpawng hta dingdung ginjaw pati komiti tingnyang up, shingtau tingnyang up ni hte myit su du salang ni sa du shang lam ai hte galaw la lu sai lam, Shizawk Uma shi tang madun da ai. Sammung ginra Manmawk mare hta hpalap manu shawoi shaning na hta grau lu nga ai lam, hpalap sun galaw ai ginra masha ni kaw na na chye lu ai. Lai wa sai shaning ni hta gaw, hpalap katsing joi mi hta chyat 500, hpalap jahkraw joi mi hta chyat 2700 sha lu ai rai tim, dai ning 2023 shaning hta gaw, hpalap katsing joi mi hta chyat 2500, hpalap jahkraw joi mi hta chyat 7000 lu nga sai re. Anhte Manmawk mare kata shanu nga ai mung masha ni gaw, hpalap sun hpe madung dat let, kanpau bungli galaw nga ai re. Ya na zawn, hpalap manu ni lu wa ai majaw, ginra masha ni shawoi shaning na zawn, shani hkatum bungli n sa ra mat ai sha n-ga, shang gumhpraw mung, ndai hpalap sun kaw na sha lu la ai nga nna, hpalap sun galaw ai ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Shinggan de gaw ya yang gaw, ai, Myen hku tsun ga nga yang, ne tsa le i, ne tsa nhkan, nhkan galaw ra le i, dingnyi mi, ane sung gaw mun 4 chyen, mun 2 ram gaw lu nga ga rai nga. Hpalap manu lu ai majaw, lani mi hta marai mi mun 4 jan lu ai rai nna, ya aten Sammung Manmawk mare hta nta htinggaw 50 daram nga ai hta, htinggaw shagu hpalap sun galaw let, kanpau bungli galaw nga ai re lam, shi sawk mai jai yang salum tang madun da ai. Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 11 kata na hpyen hpung ni, hpyen shamu shamawt hkawm ai kaw, ninggang shatai na matu rim woi mat ai, Madin Yang mare masha ni hpe dat ya ai lam garai n nga shi ai re. Rim hkrum ai mare masha ni hpe April 21 ya shana hta adup aben san jep ai lam galaw nna, mare masha marai 100 jan hpe Mazut Yang htawng de, marai 70 jan hpe ginsi Myen hpyen dap de shara lahkawng garan sharen da ai lam galaw nga ai hpe sagawn chye lu ai. Rim woi mat hkrum ai mung shawa ni yawng gaw marai 200 jan nga ai rai nna, law malawng gaw sak ram ai wa ngan daw ni re hpe mung chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.